Amen. Amen. Dis plus fort Amen. Gblɔ sesĩe be amen. Veuillez vous asseoir. Mianɔ anyi faa. Veuillez vous asseoir dans la paix du Seigneur. Mianɔ anyi le Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa me. Ce matin, nous lisons la parole de Dieu dans le livre d'Exode. Ŋdzia míaxlẽ Mawu ƒe nya le Mose ƒe agbalẽ evelia me. Exode. Mose ƒe agbalẽ evelia. Nous lisons le chapitre 17 Eta 70. à partir du verset 8 au verset 16. Tso kpukpui 4 tsɔ yi 9lia dzi. Exode Mose ƒe agbalẽ evelia. 17, Eta 70. verset 8 Kpukpui 4 au verset 16. tsɔ yi 9lia. Écoutons la lecture de la parole de Dieu. Míase Mawu ƒe nya xexlẽ. Amalek vint combattre Israël à Rephidim. Alors Moïse dit à Josué: Choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain, je me tiendrai sur le sommet de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Josué fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse, Aaron et Hur montaient au sommet de la colline. Lorsque Moïse élevait sa main, Israël était le plus fort. Et lorsqu'il baissait sa main, Amalek était le plus fort. Les mains de Moïse étant fatiguées, ils prirent une pierre qu'ils plaçaient sous lui et il s'assit dessus. Aaron et Hur soutenaient ses mains, l'un d'un côté et l'autre de l'autre. Et ses mains restaient fermes jusqu'au coucher du soleil. Et Josué vainquit Amalek et son peuple au tranchant de l'épée. L'Éternel dit à Moïse: Écris cela dans le livre pour que le souvenir s'en conserve. Et déclare à Josué que j'effacerai la mémoire d'Amalek de dessus les cieux. Moïse bâtit un autel et lui donna pour nom L'Éternel, ma bannière. Il dit: Parce que la main de l'Éternel a été levée sur le trône de l'Éternel, il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek de génération en génération. Amen. Amen. Esia megbe Amalekitɔwo va wɔ aʋa kple Israel le Refidim. Tete Mose gblɔ na Yosua bena, tia ŋutsuwo kple kpe ɖe nuwò eye nayi aɖawɔ aʋa kple Amaleki etsɔ. Ke nye la, mada tsitre ɖe togbe la tame eye malé Mawu ƒe atikplɔ la ɖe asi. Eye Yosua wɔ abe ale si Mose gblɔ nɛ ene be wòaɖawɔ aʋa kple Amalek. Ke Mose, Aaron kple Hur woyi togbe la tame. Eye ne Mose kɔ eƒe asi dzi la, ekema Israel ƒe alɔ ɖea dzi. Ke ne eɖiɖi asi ɖe anyi la, ekema Amalek ƒe alɔ ɖea dzi. Ke esi alɔ ku ɖe Mose nu la, wotsɔ kpe ɖe ete wobɔbɔ nɔ edzi. Eye Aaron kple Hur lé eƒe asiwo ɖe dzi. Ame ɖeka le axa ɖeka eye ame evelia le axa bubu dzi. Ale wolé eƒe asiwo ɖe te va se ɖe esime ɣe ɖo to. Eye Yosua ɖu Amalek kple eƒe aʋakɔ dzi kple yi. Eye Yehowa gblɔ na Mose bena, ŋlɔ nu sia ɖe agbalẽ me hena ŋkuɖoɖo dzi eye nàkui ɖe Yosua ƒe tome ale bena matsrɔ̃ Amalek ƒe ŋkɔ ɖa le anyi le dziƒo keŋkeŋkeŋ. Eye Mose ɖi vɔsamlekpui eye wòna ŋkɔe be Yehowa nye aƒlaga. Eye wògblɔ bena, meta Yehowa ƒe zikpui, Yehowa awɔ aʋa kple Amalek tegbetegbee. Amen. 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 Répondez encore plus fort. Amen. Migaɖo nu sesĩe be amen. Que le Seigneur bénisse sa parole dans nos cœurs. Aƒetɔ ne yra eƒe nyawo le míaƒe dziwo me. Dieu effacera la mémoire d'Amalek dans ta vie. Mawu atutu Amalek ɖa le wò agbe me. Dieu effacera la mémoire d'Amalek dans ta vie. Mawu atutu Amalek tegbetegbe le wò agbe me, magaɖo ŋku wo dzi o. Tel est le titre que nous proposons. au message de ce deuxième service. Eyae nye tanya yi ke míetsɔ na sɔleme velia ƒe mawunyagbɔgblɔ. Tout ce qui est Amalek dans ta vie doit être effacé. Nu yiwo katã nye Amalek le wò agbe me ele be wono tutu wo ɖa. Si c'est la maladie qui est Amalek dans ta vie, elle doit être effacée. Nenye dɔléle nye Amalek le wò agbe me ele be woatutui ɖa. Si c'est la mort qui est Amalek dans ta vie, elle doit être effacée. Nenye ekue nye Amalek le wò agbe me ele be woatutui ɖa. Si c'est les menaces de l'ennemi qui constituent Amalek dans ta vie, ces menaces doivent être effacées au nom de Jésus-Christ. Ne futɔ be howɔwɔ le wò agbe me woe nye adakanya yi ke le ŋkume na wo yewo nye Amalek wo ele be woatutu wo ɖa. Si c'est les problèmes que tu vis quotidiennement qui constituent Amalek dans ta vie, ces problèmes ce matin doivent être effacés dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Ne kuxiwo yiwo me tona ŋkeke sia ŋkeke woawoe nye Amalek le wò agbe mea ele be le Yesu ƒe ŋkɔ dzia woatutu wo ɖa le wò agbe me. Si c'est un démon qui est Amalek dans ta vie, il doit être effacé au nom de Jésus-Christ. Ne gbɔgbɔ vɔ̃ aɖe nye Amalek le wò agbe mea ele be woatutui ɖa. Tout ce qui est Amalek doit être effacé. Nu yiwo katã woate nyi Amalek le wò agbe me ko ele be woatutui ɖa. Parce que l'Éternel a parlé. Elabe Yehowa ye ƒo Parce nu. que la bouche de Dieu a parlé. Elabe Mawu ƒe nu ƒo nu. Et quand la bouche de Dieu parle, Eye ne Mawu ƒe nu ƒo nua. Sa main l'accomplit Eƒe asi toujours. wɔna ɖe dzi Sa main pɛpɛpɛ. agit toujours. Eƒe asia ɖena zɔ kokoko. Dieu effacera la mémoire d'Amalek dans ta vie. Mawu atutu Amalek ɖa gbidzi le wò agbe me. Au verset 14 Le kpukpui 14 me. de notre passage de base, Le míaƒe dometsinu xexlẽ mea. l'Éternel dit à Moïse, Eye Yehowa gblɔ na Mose bena. Écris cela Ŋlɔ nu siawo ɖe agbalẽ me. dans le livre pour que le souvenir s'en conserve Hena ŋkudziɖoɖo. Et déclare à Josué Eye nàƒui ɖo tome na Yosua que bena. moi, l'Éternel, Be ale Yehowa gblɔ enye si. J'effacerai la mémoire d'Amalek de dessus les cieux. Matutu Amalek le eɣea te. Voilà la déclaration que Dieu fit à son serviteur Moïse. Eya nye nyameʋuʋu yi ke Mawu wɔ na eƒe dɔtsɔla Mose. Et vous devez comprendre que chaque fois que Dieu dit quelque chose, il veille à ce que cela soit accompli. Ye mieɖo la se gɔme be gbe sia gbe yi ke Mawu age ƒo nu koa ekpɔnɛ gbɔ be yewɔ nɛ. Et quand Dieu demande d'inscrire quelque chose, Ye ne Mawu bia be ne ŋlɔ nɔ naɖe ɖia. Et quand vous lisez la Bible et que Dieu demande que ces instructions soient mises à l'écrit, Ne miexlẽ Biblia ye miekpɔ be Mawu be nya yiwo gblɔ ele be wo ne ŋlɔe da ɖea. Cela signifie que la chose que Dieu dit est doublement importante et certifiée. Ya egɔme ye be nya yi ke Mawu le gbɔgblɔ ma ele vevie akpa ve eye wòte gbe ɖe dzi. Et cette ordonnance que Dieu demande d'écrire Ye gbedasi yi ke Mawu bia be wo ne ŋlɔ da ɖea. Fait office de loi. Enye etrɔ zu ese. Et tout le monde doit respecter cela. Ye ame sia ame ɖo la wɔ ɖo se ma dzi. Oh, alléluia. Amen. Et cette loi Ye ese ya ƒomevia. Est irrévocable Womate trɔ asi le nu o. Et certaine. Eye kaka ɖe dzi li Et nɛ. personne ne peut changer Ye ame cela. aɖeke matrɔ asi le nu o. Si Dieu te dit ce matin Ne Mawu gblɔ na wo ŋdi ya be. Qu'il va effacer la mémoire d'Amalek dans ta vie, Be le Amalek tutu ge le wò agbe me la. C'est que c'est une parole certaine. Egɔme be kaka ɖe dzi ƒe nya ye. C'est une parole irrévocable Enya yi matrɔ matrɔ wò que nye. personne ne peut changer. Yi ke ame aɖeke mate ŋu Ce trɔ. que Dieu te dit ce matin Nya yi ke Mawu gblɔ na wo ŋdi ya. S'accomplira. Akpɔ eme vava. Je dis bien, cela s'accomplira. Ebe ele eme va ge. Cela s'accomplira. Ele eme va ge. Oh, alléluia. Amen. Écris cela Ŋlɔe da ɖe. Pour que le souvenir s'en conserve. Ale be woalé ɖo ŋkudzidzi. Autre aspect à considérer sur cette partie du passage, Nu bubuwo yi ke míagalé ŋku ɖe nu le nuxexlẽa mea. C'est que la loi de Dieu dans la vie du peuple Yi ke nye Mawu ƒe se le Mawu ƒe dukɔa mea. Est une loi immortelle. Enye ese makumaku. Et cela révèle les attributs de Dieu, c'est-à-dire ce que Dieu lui-même est. Eya ɖe Mawu ƒe nyenye ɖe go. Alléluia. Amen. Cela révèle Dieu. Eɖe Mawu fia. Ça révèle ses attributs. Eɖe eƒe nyenyewo ɖe go. Ce que Dieu est en réalité. Enu yi ke Mawu nye. Le nyateƒe me. Et quand il donne une loi, Eye ne na sea. quand il donne une instruction, Ena toɖoƒo nya. Cela fait office de loi et cette loi est immortelle dans la vie de ses enfants. Eya trɔ zuna se wònye se makumaku le viawo ƒe agbe me. Et ça démontre la grandeur, les attributs de Dieu, les attributs extramoraux, ce que Dieu est, que les hommes ne sont pas. Cela démontre cela. Eya ɖena Mawu ƒe nyenye fiana le amewo ŋkume enu yi ke Mawu nye vɔ amegbetɔ mate ŋu nye wɔ eɖenɛ fia. Et la deuxième chose, autre Enu aspect à considérer, Enu bubu yi ke míalé ŋku ɖe nua. Cette ordonnance de Dieu à Moïse, Ye nye be Mawu ƒe gbedasi na Mose ya. D'écrire dans le livre pour que le souvenir s'en conserve. Bena woaŋlɔ nu yiwo ɖe agbalẽ me ale bena woaɖo ŋku nya yawo dzia. Cette ordonnance de Dieu pour son serviteur Mawu ƒe gbedasi na eƒe dɔtsɔla. Veut dire que le Seigneur Dieu que nous adorons s'appelle Adonai Nissi, c'est-à-dire le Seigneur qui est notre bannière. Ya. Egɔme ye be eɖe fia be Mawu yi ke subɔ míele eƒe ŋkɔe nye Adonai Nisi yi ke nye Mawu yi ke nye míaƒe aflaga. Voilà comment Dieu se révèle à Moïse après ce combat. Nene Mawu ɖe eɖokui fia Mose le aʋa megbe. Il est en train de dire à Moïse dans le verset 14 indirectement que mon nom, c'est Adonai Nissi, je suis votre bannière. Ah, ele gbɔgblɔm na Mose le egobumu be enye nye miaƒe Adonai Nisi miaƒe aflaga. Mais pour que Dieu se manifeste, pour que nous voyions la grandeur de Dieu, pour que Adonai Nissi se manifeste, il faut que Amalek se lève d'abord. C'est pourquoi, comme Amalek s'est levé contre toi, Jéhovah Nissi va se démontrer à Amalek. Alléluia. Amen. Vɔ hafi ma wòaɖe eƒe gãnyenye fia wòaɖe eƒe amlimanyenye fia ele be Amalek wòatsi tre ɖe nu o vɔ yi ke Amalek tsi tre ɖe nu o ta Mawu aɖe eɖokui fia abe Mawu Yehowa Nisi ene. Tu gagneras le combat. Ele aʋa dzi ɖu ge. Oh, alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un croit avec moi? Ɖe ame aɖe xɔe dzi se kpakpli Tu ma. gagneras le combat. Ebe ele aʋa dzi ɖu ge. Tu triompheras d'Amalek. Aɖu dzi godoo. Tu remporteras la victoire. Axɔ dziɖuɖua. Ce n'est pas encore fini pour toi. Mekpɔ vɔ na o. L'espoir est encore là. Kpɔkpɔ gali. Tant que tu vis là, tout est possible. Ne gakpɔtɔ le agbea nuwo katã ate va me. Même s'il restait une seule minute, Ne gakpɔtɔ aɖabaƒoƒo ɖeka hã. Pour que le livre dans lequel est écrit tes promesses soit fermé, Ale be woatu wo ŋku dzi ɖo gbalẽa. Qui conserve tes promesses. Yi ke me wo ŋugbedodowo lia. S'il restait une seule minute, Ne miniti ɖeka koe kpɔtɔ. Pour que le livre soit définitivement fermé et que ton histoire soit arrêtée là, Ale be woatu wo ŋugbedodo ƒe agbalẽa ne wo ŋutinya wòatɔ ɖe teƒe ma. Dieu va ordonner Mawu aɖe gbe. À la minute près. Le miniti ma me be. Oh, alléluia. Amen. Pour que ce qu'il a déclaré sur ta vie, Be nya yi ke gblɔ ɖe wò agbe dzia. Ce qu'il a prédestiné sur ta vie, Enya yi ke wòɖo ɖe wò agbe dzia. Avant même ta naissance, Hafi woava dzi wòa. Il ordonnera Aɖe gbe. Pour que cela se réalise. Eye wòakpɔ eme vava. Même s'il restait une minute, Egakpɔtɔ miniti ɖeka gobi. Puisque la porte n'est pas encore fermée, Eyi ke womekpɔ tu ʋɔtrua oa. Il y a encore de l'espoir. Kpɔkpɔ gali. Est-ce qu'un enfant de Dieu croit à la parole de Dieu? Mawu ƒe vi aɖe xɔ Mawu ƒe nya dzi sea. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Est-ce qu'un enfant de Dieu place la confiance dans la parole de Ɖe Dieu? Mawu vi aɖe tsɔ eƒe xɔse da ɖo Mawu ƒe nya dzia. Écoute bien la parole de Ɖo Dieu. to Mawu ƒe nya Que nyuie. Signifie Amalek? Que signifie Amalek? Nu kae nye Amalek o? Amalek, c'est un peuple. Amalek hã dukɔ wònye. Oui, c'est une nation, c'est un peuple. Dukɔ wònye. Amalek signifie celui qui demeure dans une vallée. Amalek nye ame yi ke le balime. Oui, celui qui demeure, celui qui vit dans une Ame vallée. yiwo nɔ agbe le balime. C'est un peuple descendant de notre aïeux Esaü. Enye míaƒe tɔgbi Esau ƒe dzidzimeviwo. Et la Bible dit: Amalek est venu attaquer Israël subitement. Ye Biblia na míenya be Amalek va tsitre ɖe ge ɖe aʋamegba kple Israel. Amalek a déclaré la guerre à Israël. Amalek ho aʋa ɖo Israel nu. Et Amalek est sorti par derrière pour attaquer Israël. Amalek to megbe na Israel be yeawɔ aʋa Et ce yeawɔ aʋa ɖe combat nu. A lieu à Rephidim. Eye aʋa ya kpɔ me vava le Refidim. Rephidim signifie le lieu du repos. Refidim gɔme nye be gbɔɖemeƒe. Quand vous vous reposez trop, Ne mie gbɔɖeme wua. L'ennemi va vous attaquer par derrière. Futɔ ava ti aho aʋa ɖe mia nu le megbe. Quand vous vous reposez trop, Ne mie gbɔɖeme ŋutɔ. On doit se reposer. Enyo bo ne gbɔ ɖe me Mais ya. quand c'est trop là, Vɔ ne miaƒe gbɔ ɖe mea gadzidzi wu nua. il va nous surprendre. Futɔ alili mi ko Restez éveillés, restez Ele be éveillés. mianɔ ŋdzɔ, mi nɔ Chrétiens, ŋdzɔ. restez éveillés. Kristotɔ nɔ ŋdzɔ. Ne dormez pas trop. Mi gada lɔ aglo. Priez chez vous. Mi do gbe ɖa le aƒe Priez à la me. maison. Mi do gbe ɖa le aƒe Priez me. au service. Le dɔ me mi do Priez gbe dans ɖa. votre atelier. Miaƒe dɔwɔƒea mi do gbe ɖa. Israël a été attaqué à Rephidim. Eye woʋu aʋa ɖe Israel nu le Refidim. Parce qu'il était au repos. Elabe le gbɔ ɖe me. Il se reposait. Ele gbɔ ɖe me xɔm. Vous savez pourquoi? Mienya nu yi ke ta. Parce que le peuple de Dieu a remporté une grande victoire sur les Égyptiens. Elabena Mawu ƒe dukɔa ɖu aʋa gã aɖe dzi tsitre ɖe Egiptetɔwo. Dieu a fait périr tous les Égyptiens qui couraient derrière Israël. Elabena Mawu na be Egiptetɔ yiwo tsitre ɖe Israel nua wole megbe na wo wo katã woku. Dieu les a fait périr dans la mer Rouge. Mawu na be wotsi aʋaƒu la me. Mais Israël est sorti à sec. Ya Israel ya to ƒuƒu ƒe Alors au eyi. sorti de la mer, Eye wotɔ aƒua me doa. alors le peuple veut se reposer un peu. Dukɔa be yeava ɖi ɖe me. Ne vous reposez pas trop. Migaɖi ɖe me akpa o. Le diable est malin. Futɔa dze aɖam. Nous allons aussi être malins comme Jésus l'a dit. Ele be míaha míadze aye abe Yesu gblɔ ene. Autre chose, Míagblɔ enu bubu. Israël et ses ennemis. Israel kple eƒe futɔwo. Chaque fois qu'un ennemi déclare guerre à Israël, Gbe sia gbe yi ke futɔ ɖe aʋu aʋa ɖe Israel nua. Le secret que nous avons vu dans la vie de ce peuple, Enya ɣaɣla yi ke míekpɔ le dukɔ ya ƒe agbe me. C'est que le peuple ne se lève pas en même temps pour aller à la guerre. Yenye be dukɔ ya metina te gena ɖe aʋa me zi ɖeka o. Mais ce que le peuple fait souvent, Vɔ nu yi ke dukɔa wɔna edziedzi le enye be peuple consulte d'abord son Dieu. Eyi yina Yehowa ŋkume bia ne Le nya. Peuple confie le combat à son Dieu. Dukɔa gblẽna aʋa ɖe eƒe Mawu Telle si me. doit être l'attitude de tout chrétien, de Eya tout ɖo croyant. La nye kristotɔ ɖe sia ɖe xɔsetɔ ɖe sia ɖe be afɔ ɖeɖe. Chaque fois que nous voyons que notre vie est menacée, Gbeawo tso gbe ne míekpɔ be míaƒe agbea le afɔku me quand nous kɔa. voyons quelque chose nous bloquer Ne míekpɔ be nane do liƒo na mí. Et nous empêche d'aller de l'avant, Eye wòxe mɔ na mí be míayi ŋgɔgbea. Ce que nous devons Nu faire, yiwo le na mí be míawɔa. C'est de nous tourner vers le Ye Seigneur. míatrɔ mo ɖo ɖa Aƒetɔ gbɔ. C'est de confier le combat à Dieu. Ye be míagblẽ aʋa ɖe Mawu si me. C'est de dire à Dieu, oh Seigneur, Ye míagblɔ na Mawu be Aƒetɔ le. Vas-tu me laisser périr? Be ana be maku tsie mea. Vas-tu me laisser mourir? Be ana be matsrɔ̃a. Non, Seigneur, Ao Aƒetɔ. Ce n'est pas le temps de ma mort. Me nye ku ƒe ɣeyiɣi nye Même sia. si c'est le temps de ta mort, Eganye wò ku ƒe ɣeyiɣi ton Dieu ya. Est capable de changer la mort avec la vie. Alléluia. Nutete le wo Mawu si be wòatrɔ ku agbakple agbe. Je n'entends pas amen des chrétiens. Nyemese kristotɔwo ƒe amen o. Oh, hallelujah. Amen. Lorsque vous vous levez et que vous affrontez l'ennemi vous-même, Ne miatɔ mi tsitre be miatsi tre ɖe futɔa nu miatɔa. Et que vous n'impliquez pas Dieu dans le combat, Ya mi mena be Mawu ge ɖe aʋa me gbakple mi vous wa. Serez vulnérable. Miatsi eme miatsi aʋa me. C'est ça l'erreur que commettent beaucoup de croyants. Eya nye vodada yi ke geɖewo le wɔwɔm. Mettons Dieu devant, Mina míana Mawu akɔ ŋgɔgbe. Restons derrière, Míanɔ megbe na Mawu. Et avec Dieu, Eye gbakple Mawua. Nous combattons dans la victoire. Míawɔ aʋa le dziɖuɖu me. Je n'entends pas amen des Nyemese chrétiens. Amen o. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Quand vous ne mettez pas Dieu et que vous affrontez le combat vous-même, Ne mi metsɔ Mawu tsɔ do ŋgɔgbe vɔ mia ŋutɔ miege ɖe aʋa me. Vous ne serez pas sur vos gardes. Mi ma nɔ ŋdzɔ le mia ɖokui nu o. Vous allez vous dire que vous êtes plein d'expérience. Miagblɔ be o ya wɔ numetoto geɖe ye nya ayemɔwo. Vous pouvez avoir beaucoup d'expérience. Ate ŋu ve be ayemɔ geɖewo anɔ mia si alo numetoto Mais geɖe si vous asu mia ne si. Mettez pas Dieu devant, Vɔ ne Mawu mexɔ ŋgɔgbe na mi o. Vous ne serez pas sur vos gardes. Mi ma te ŋu nɔ ŋdzɔ le mia ɖokui nu o. L'ennemi peut vous attaquer par derrière. Futɔ ate ŋu to megbe na mi. Que cela ne soit pas votre cas. Eya megave me na mi o. Que vous ayez les yeux fixés sur le maître, le combattant de tous les combattants. Ena be miaƒe ŋkuwo nenɔ Aƒetɔ la dzi dã ame ye nye aʋawɔlawo dzi aʋawɔla. La Bible dit que Israël a été averti que c'est comme ça Amalek s'est soulevé contre lui. Ye Biblia na míenya be wokɔ to dzi na Israel be nenema Amalekitɔwo ho aʋa ɖe wo nu. Et Moïse, qui était le papa spirituel de Josué en ce moment, Ye Mose yi ke nye Yosua ƒe gbɔgbɔmetɔ gama me. Peut-être que certains d'entre vous ne le savent pas, Josué a grandi avec Moïse quand vous lisez la parole de Dieu. Ɖewomayi ame aɖewo menya o Yosua etsi le Mose gbɔ ye. Il était tout petit et il a grandi avec cet homme. Ɖevi wònye eye wotsi le ɛwo gbakple ŋutsu ya. Et Josué n'a jamais été à une école de guerre. Eye Yosua mede aʋa sukulu kpɔ o. Non. Ao. Mais le jour-là, Vɔ ŋkeke ma gbe. Parce que l'Éternel lui-même est mis devant le combat, Ayi ke wotsɔ Yehowa Mawu ŋutɔ ɖo aʋa ŋgɔa. On va demander à un novice, à quelqu'un qui ne connaît rien de la guerre, d'aller chercher des combattants pour aller livrer la guerre. Ɔva bia tso klutsu aɖe ame yi ke menya nuɖeke le aʋawɔwɔ ƒe nyawo gbɔa be ne va tia amewo ne woayi aʋagbe dzi. Si nous pouvons compter sur Dieu, Ne míate ŋu ka ɖe Mawu dzi. Peu importe notre lieu de provenance, Meka afi yi ke míetso o. Tu as été à l'école ou pas, Ede sukulu o mede sukulu si o. on peut compter sur Dieu, Ne míate ŋu ka ɖe Mawu dzi. Tu es petit ou tu es grand, Enye ɖevi alo ame tsitsi o. Si on peut compter sur Dieu, Ne ɖe míate ŋu ka ɖe Mawu dzi. Bien qu'on soit des novices Ne míeganye klutsuwo en la matière, le nua wɔwɔ mea. Avec Dieu, Kple Mawua. Nous remporterons des victoires. Ɖu dziwo. Oh, alléluia. Hey. Amen. Moïse dit à son fils, Mose gblɔ na via be. Va choisir des hommes. Vɛ tia ŋutsuwo. Va les choisir. Vɛ tia ŋutsuwo. Tu vois comment Amalek est en train de nous menacer. Ekpɔ ale yi ke Amalek ho ɖe mía dzie. L'Éternel m'a dit que nous avons la victoire sur eux déjà. Yehowa gblɔ be míeɖu wo dzi xoxo. Alors je t'envoie chercher des hommes forts. Ya ta medɔ nava di ŋutsu kalẽtɔwo. Des gens qui sont comme toi. Ame yiwo le abe wò ene. Et vous allez affronter la guerre. Ye miawo ya miakpe aʋagba kple wo. Et moi, ton père. Ye nye yi ke nye fofoa. Pas moi, ton père. Nye yi ke nye tɔwoa. Parce que mon âge est un peu avancé. Eyi ke nye ame tsi ta. Je vais aller sur la colline. Mayi to gbea dzi. Vous serez dans la vallée. Miawo ya mianɔ balia me. En train de livrer le combat. Ale aʋa wɔm. Et moi, je serai sur la colline. Ye nye manɔ to gbea Et dzi. je vais prier pour vous. Ye ma do gbe ɖa ɖo mia ta. Pour qu'au finish, Ale be le mlɔeba. Israël sorte vainqueur. Israel ne wòanye dziɖulawo glo. Cela démontre ici Eya ɖe fia le teƒe ya be. Que le combat pour lequel est appelé Israël, Be aʋa yi ke woyɔ Israel na. C'est un combat physique et à la fois spirituel. Enye ŋutilãme ƒe aʋa kple gbɔgbɔme ƒe aʋa. Bien-aimés, nous sommes en guerre Lɔlɔtɔwo míele aʋa me. Sur la terre. Le anyigba dzi. Nous sommes en guerre sur la terre. Míele aʋa me le anyigba C'est dzi. la Bible qui le dit. Biblia le gblɔm. Et cette guerre Ye aʋa ya. Est à la fois physique et spirituelle. Ele gbɔgbɔme kple ŋutilãme siaa. Mais nous avons déjà la victoire. Vɔ míeɖu dzi Si xoxo. nous pouvons mettre Dieu devant. Na míate ŋu tsɔ Mawu ɖo ŋgɔgbe. Et la Bible dit, Josué a obéi à ce que son maître, son père lui a dit. Le Biblia na míenya be Yesu wɔ ɖe nya yi ke. Josué. Yosua wɔ ɖe nya yi ke Mose etoa gblɔ nɛ dzi Et pɛpɛpɛ. Moïse, lui, va grimper la montagne. Ye Mose ya yi togbea dzi. Et la Bible dit, il n'est pas allé seul. Biblia na míenya be meyi ɖeka o. Il est allé avec Aaron, son frère, et Hur. Ayi kple Aron yi ke nye fofoa kple U. Cela nous enseigne en même temps les partenaires de prière. Eya fia mi abe ale yi ke míatsa ha le gbedodoɖa me ene. Aujourd'hui, la foi chrétienne est devenue autre chose. Nous n'avons plus de partenaires de prière. Egbea xɔsegbenɔnɔ va zu nane yi ke ame yiwo akpe ɖe mía ŋuti le gbedoɖa míanɔ gbedoɖa wɔm ɖe dua megali o. Chacun pour soi. Ame sia ame le etɔ dzi. Sauve qui peut. Ame yi ke ate ŋu ane wɔe. Personne ne veut prier pour l'autre. Ame ɖeke meti be yeado gbe ɖa ye Personne ne nɔvi veut ta. prendre le fardeau de l'autre. Ame aɖeke meti be yeatsɔ ye nɔvi ƒe agba. Et en faire ses propres fardeaux. Eye wòatsɔ nɔvia ƒe agba tsɔ wɔ etɔ Et o. prier jusqu'à l'exaucement. Eye wòado gbe ɖa va se ɖe esime ke Yehowa ɖo ŋuti o. Cela n'existe plus de nos Megali jours. o. Mais ce n'est pas bien. Vɔ menyo nenema o. Aaron a accepté aller avec Moïse. Aron lɔ̃ faa eye woyi kpakple Mose. Hur a accepté aller avec Moïse. Hur hã lɔ̃ faa eye woyi kpakple Mose. Et au moment où Moïse grimpait la montagne, Gayime ke Mose le togbea liama. La Bible dit qu'il avait en main la verge de Dieu. Biblia na míenya be Mawu ƒe atikplɔ le eƒe asi me. La verge avec laquelle il avait fait les serpents qui ont avalé les serpents de Pharaon, du roi Pharaon en Égypte. Atikplɔ yi ke wòtsɔ ɖe anyi eye wòtrɔ zu dan eye womi Farao ƒe matsikiwɔlawo ƒe dan Parce que eye wòlé ɖe asi. vous connaissez cette histoire. Alabe Je suis plus rapide pour qu'on ait un peu du temps pour prier. C'est pourquoi je suis rapide comme ça. Mele yiyim kaba elabe míawɔ gamea ŋuti dɔ nyuie ne míado gbe ɖa. La verge que Dieu a demandé à Moïse de tenir Atikplɔ yi ke Mawu bia tso Mose gbɔ be wòalé en Égypte. Le Egipte nyigba dzi. Au moment où Moïse avait jeté cette verge, c'était transformé en serpent. Eyi ke Mose tsɔ atikplɔ ya da ɖe anyigba etrɔ zu da. Il avait cette verge en main. Atikplɔ ya le asi me nɛ. Et c'est avec la même verge que Moïse a fendu la mer Rouge. Atikplɔ ma ke wòzã tsɔ ma ƒudzĩa me ɖe ve. Il avait ça à main. Elé ɖe asi. Et c'est avec cette verge il est allé sur la colline. Atikplɔ ya wòtsɔ yi togbea dzi. Cela nous enseigne quoi? Eya nu ka wòfia Ça mi o? nous enseigne l'autorité de Dieu. Eɖe Mawu ƒe tɔtete Ça nous fia mi. enseigne la puissance de Dieu. Eɖe Mawu ƒe ŋusẽ Ça fia nous mi. enseigne la force de Dieu. Eɖe Mawu ƒe ŋusẽ fia mi. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. De nos jours, Egbea wa. nous n'avons plus besoin d'une verge. Mi megahiã atikplɔ. Mais la force que Dieu nous donne, Vɔ ŋusẽ yi ke Mawu na mia. puissance que Dieu nous donne, Ŋusẽ yi wòna est mia. cachée dans un nom. Ele eɣla ɖe ŋkɔ aɖe me. Quand on invoque ce nom, Woyɔ ŋkɔ ma. tout genou fléchit Klo sia klo dzena. et toute langue confesse Eya ɖe sia ɖe ʋu na me que be. ce nom est grand. Be ŋkɔ ya lololo. Et ce nom n'est autre que le nom de Jésus-Christ. Be ŋkɔ ya koe nye Yesu Kristo. La verge que Dieu te donne, Atikplɔ yi ke Mawu na wa. c'est le nom de Jésus-Christ. Ye nye Yesu ƒe ŋkɔ. Partout où tu vas, Teƒe sia teƒe yi na tu yi. dois te déplacer avec Ele le be nom de na Jésus. zɔ gba kple Yesu ƒe ŋkɔa. Oh, alléluia. Amen. Je vois des gens mettre la main au menton comme s'ils sont au funérailles. Ici, ce n'est pas funérailles. Enlève la main au menton. Écoute la parole de Dieu Amen. pour que ta vie soit transformée. Amen. Mekpɔ amewo tso asi ɖe agla be wova tɔ xɔ me ene. Teƒe ya metɔ xɔ me míele o. Da alɔa le teƒe ma na se Mawu ƒe nya ne naxɔ ɖo ŋuti. Dieu te donne le nom de Jésus-Christ Mawu na Yesu ƒe ŋkɔ. qui est comme la verge dans ta vie. Yi ke le abe atikplɔ le wò C'est agbe me. une autorité que tu as Tɔtete wònye le asi o. et tu dois l'utiliser. Eye ele na wo be na Si zãe. tu vas au marché, Ne yi asime. il faut aller avec Ele Jésus. be na yi gba kple Yesu. Si tu vas au boulot, Ne yi dɔmea. va avec Na yi Jésus. kple Yesu. En voyage, Ezɔ mɔ. il faut aller avec Yi gba Jésus. kple Yesu. Il est le Dieu d'autorité. Nye Mawu tɔtetetɔ. C'est une verge Atikplɔ wònye. que Dieu nous a Ke donnée. Mawu na mi. C'est une verge que tu as reçue. Atikplɔ wònye exɔ. Le nom de Jésus est plein d'autorité. Yesu ƒe ŋkɔa tɔtete geɖe le me. Et quand on l'invoque, Eye ne woyɔea, les genoux fléchissent. klo sia klo dzena. La Bible dit les genoux, tous les genoux. Biblia gblɔ klo eklowo katã dzena. Les genoux des grands, Ame tsitsiawo ƒe les genoux klowo. des petits, Ɖevi suewo ƒe les eklowo. genoux des présidents, Ɛ ɛ dukplɔlawo les ƒe genoux des klowo. ministres, Ɛ ministawo ƒe les genoux eklowo. des députés, les genoux des préfets, les genoux genoux des maires, Emaɖewo. les genoux de tous les DG, DGwo katã ƒe les klowo. genoux des démons, Gbɔgbɔvɔ̃wo ƒe klowo. les genoux des anges, Ɛ dziƒodɔlawo ƒe les genoux des hommes, Amegbetɔwo ƒe klowo. tous genoux Wo fléchissent. katã wodzena. Oh, alléluia! Amen. Tu as cette autorité. Tɔtete ya le asu asi o. Tu as cette autorité. Tɔtete ya su asi o. Il faut te déplacer avec cette verge. Ele be nazɔ gba kple atikplɔ ya. Moïse est allé sur la colline. Mose yi togbea dzi. Josué dans le bas-fond, Yosua ya le ebalia me. en train de livrer le combat Eye wole aʋa wɔm avec des épées. kple eyi. Et Moïse priait. Mose ya le gbedoɖa Oh wɔm. Dieu, O Mawu le. Dieu, Mawu le. Jéhovah Adonai, Yehowa Adonai. Jéhovah Nissi, Yehowa Nisi. donne-nous la victoire. Na mi dziɖuɖu. Donne-nous la victoire Na mi dziɖuɖu. sur Amalek. Ɖo Amalek dzi. Il est vieux, Ɛ etsi. il ne peut pas aller à la guerre, Mate yi aʋagbe mais dzi il o. a sa place dans le combat. Vɔ eƒe teƒe le aʋa me. Oh, hallelujah. Amen. Il a sa place dans le combat. Eƒe teƒea le aʋa me. Avec Dieu, Kple Mawua. l'âge ne peut pas être un obstacle. Eƒea mate nye liƒo. Oh, hallelujah. Amen. On peut être vieux comme ça, Ate ŋuti aku amegã ɖeɖi. en marchant difficilement. Eye mate ŋu nɔ azɔli azɔm nyuie Mais o. quand on a Dieu, Vɔ ne Mawu le asi quand oa. on a la verge de Dieu, Ne Mawu ƒe atikplɔ qui le est le asi nom oa. de Christ, Ɛ, Ye Kri yi ke nye Kristo ƒe ŋkɔa. physiquement on peut être faible Le ŋutinɔme kpadzia míate gbɔdzɔ. à cause de l'âge, Ku ɖe eƒea ta. mais spirituellement, Vɔ le gbɔgbɔme kpadzia. On est fort. Ala ko ataka on est costaud. Míe míenye gã. Oh, hallelujah. Amen. Il est allé à la colline. Eyi togbea dzi. Il n'a pas regardé l'âge. Mekpɔ eƒe ƒe o. Il a envoyé ses mains vers l'Éternel. Edo eƒe asiwo ɖo ɖa Yehowa Oh, gbɔ. donne-nous la victoire. Aƒetɔ na mi dziɖuɖu. Pendant que le peuple livrait la guerre dans le bas-fond. Gama mea le togbea mea dukɔa le aʋa wɔm. Et la Bible dit, Biblia gblɔ be Aaron et Hur étaient avec Moïse. Aron kple Ur wole gba kple Mose le togbea dzi. Ils voyaient ce vieillard souffrir. Eye wokpɔ be amegã ɖeɖi Mose ele fu kpem. C'est comme ça nous souffrons pour vous, hein. Nenema míekpea fu ɖe mia ta. Hier, je dormais à 2h30. Etsɔa alo míagblɔ be gbe fɔfɔ me gave kple afã me dalɔ. Le vendredi nuit, Fi la gbe zã pour samedi là, eyi ke je n'ai meme ɖa pas, ƒe je n'ai ŋke. pas dormi avant 2h. Hafi Memleɖa ne wòava, nyemedalɔ hafi míagblɔ be gave ƒo hafi meva dalɔ. Hier, Etsɔ 2h30, j'ai fini. Meva wu nuwo katã nu Peut-être gave kple à afã. 3 heures, le sommeil était venu. Ɖomahi le gatɔ̃ me ye meva dalɔ. Vous voyez, c'est à cause de vous. Hein. Miawo ta ye lo. Ce n'est pas à cause du gain qu'on va me donner, hein. Menye nu ye woanam ta ye o awo. C'est pas ça. Menye ta ye o. Parce qu'on a aimé ce ministère. Elabe míelɔ̃ dɔ ya ye. On a aimé Dieu. Míelɔ̃ Mawu. Et on se sacrifie. Eye míetsɔ mía ɖokui wɔ vɔsa. Peu importe le prix qu'on va payer. Meka fe yi ke míaxe o. On est dedans. Míele me. Et on est sûr Eye kakaɖedzi le mía si. de ce qu'on fait. Ku ɖe nu yi ke wɔ míele On ta. ne se trompe pas. Mi mele mía ɖokui flum o. C'est jusqu'au bout on va. Va se ɖe nuwuwu ke míayi. Rien ne nous arrête. Naneke matɔ mi o. Ce qui va nous arrêter, Nu yi ke atɔ mia. Dieu l'arrêtera. Mawu atɔe te. Au nom de Yesu Jésus. ƒe ŋkɔ me. Oh, alléluia. Amen. Est-ce que tu crois à la parole de Dieu? Xɔ Mawu ƒe nya dzi sea. Karo. Il était là, il voyait ce vieillard. Eye wole teƒe ma Aron kple Hur wole ame tsitsi ya kpɔm. Vous savez, Mienya. c'est aujourd'hui là les jeunes pasteurs, hein. Egbe ye miava kpɔ pastor yi ke wonye sɔhɛwo lo. Quand nous on est convertis là, Eyi ke miawo mietrɔ dzimea. c'est rare de voir les jeunes pasteurs. Hafi akpɔ pastor ɖe wòanye sɔhɛa. Madame, j'ai menti. Akpe ŋutɔ. J'ai menti. Madame Ressou, j'ai menti. C'est vrai, docteur, j'ai menti. Ah, c'est ça. Les pasteurs étaient vieux, papa. C'est pas ça. Pastorwo tsã yiwo nɔ anyi tsã ame tsitsiwo nyena. Diacre, ou bien. C'était ça. C'est rare de voir un jeune pasteur. Tous les pasteurs étaient âgés. Pastorwo katã kloe tsã wonye ame tsitsiwo. C'est aujourd'hui les choses ont changé. Egbe nuwo va trɔ vie. Et nous, comme ça aussi, on est pasteurs. Ye miawo leke woate ŋu da ŋkɔ ɖe mi Avant là, pastor. c'était des âgés. Tsã ame tsitsiwo nyena. L'âge n'est pas un obstacle. Eƒea menye liƒo. Moïse n'a pas regardé son âge. Mose melé ŋku ɖe ƒe eƒe ŋuti o. Non. Awo. Il a grimpé la montagne. Eyi togbea dzi. Ce n'est pas avec nos escaliers où il a le garde-corps. Me Non. menye míaƒe escalier yi ke gaviwo le atem Oui, lé hafi adzi o. et Moïse va tenir ça. Eye Non, Mose anɔ wo lém anɔ non, c'est pas edzi ça. yim o. Awo. C'est pas ça. Awo. Non, Awo. il n'avait pas ça. Enu yiwo mena nye o. Je me rappelle un jour, on était allé à Otadi pour évangéliser. Meɖo ŋku be míeyi Otadzi be míagblɔ Mawu nya le teƒe ma. Otadi, Otadzi. un village dans les Akposso, Le Akposo nutowo me. loin de Badou. Le Badu ƒe nutotro aɖe me le teƒe ɖe. Le véhicule nous a pris et nous a laissé au pied d'une montagne. Eye eʋua kɔkɔ mi kaka va ɖi ɖo mi eɖi mi ɖo eto aɖe gɔme. Et le pasteur qui a demandé qu'on vienne, Pastor yi ke yɔ kpe mi be míava. Nous lui avons demandé, hein, pasteur, le village est où? Míebia pastor be o kɔƒe aɖe. Il dit voilà. Eh ben, Si je vous disais n'avez ça, raison. si je vous disais ça avant, vous n'allez pas venir. Ne megblɔ na mi tsã mi ma va o. C'est pour vous dire que ici, là, Ɖeko medze ma gblɔ be fia le véhicule s'arrête. Eʋua ya tɔ te ɖe fia. Le reste, Kpɛtɛa c'est à pied. Afɔ ye mia miatsɔe. Hein? La montagne est comme ça. Etoa tɔ ya. Et on a pris nos colis Ye míetsɔ míaƒe agbawo. Sur le dos. Míekpla míekpã wo. Et on a commencé. Ye míedze etoa lialia gɔme. À des endroits, on tombe. Gaɖewo mea míedzena anyi. Je vous dis la vérité, hein. Nyateƒe gblɔm mi le na mi. Et on avait fait une semaine là-bas. Ye míeyɔ kɔsiɖa ɖeka le teƒe On a ma. évangélisé. Dieu a opéré beaucoup de choses. Míegblɔ Mawu nya Mawu wɔ nu geɖe. Il y a même deux paralytiques qui sont levés marcher. Eye bafa vewo hã wotso wo zɔ azɔli. Les aveugles ont vu. Ŋkugbagbãtɔwo kpɔ nu. Et beaucoup se sont donnés dans la foi. Ye geɖewo tsɔ wo ɖokui na Kristo. Au retour, Eyi ke míetrɔ gbɔna. Nous avons tellement eu mal. A afɔme ve mi kaka afɔkame wo ve mi. Quand je suis revenu à la maison, Eyi ke megbɔ va aƒe me. C'est avec Vitago et les produits, hein. Vitago kple atikewo ekpe ɖe nunye lo. Mais imaginez mon âge. Vɔ mi kpɔ ƒe nye. J'étais encore plus jeune. Eme gama me ameganye sɔhɛwoe ya. Mais Moïse, Vɔ Mose avec l'âge, kpakple ƒe ƒe ma pouvait grimper la montagne. Atem lia togbea. Oh, alléluia. Amen. Juste pour la victoire du peuple de Dieu. Nu ka ta ɖo Mawu ƒe dukɔa ƒe dziɖuɖu ta. Il a fait cela. Ewɔ nu ya. C'est un sacrifice qu'il a fait. Vɔsa wònye wòwɔ. Oh, alléluia. Amen. Et la Bible dit au moment où le combat se déroulait dans le bas-fond, Biblia na míenya be eyi ke aʋa nɔ edzi yim le balia mea. À cause de l'âge, Ku ɖe eƒea ta. Quand les mains de Moïse baissaient, Ne Mose ƒe asiwo va ɖiɖia. Parce qu'il avait les mains en l'air, Elabe edo eƒe asiwo ɖe dzi. Éternel, Yehowa. Donne la victoire. Na mi dziɖuɖu. Mais quand il se fatigue Ne nu va tsi kɔ nɛ. Et il baisse la main, Ne ɖeɖi te nu wòɖiɖi eƒe asiwoa. Israël devient plus faible dans le combat. Le aʋa mea Israel gbɔ dzɔna. Israël devient plus faible et l'ennemi Amalek devient plus fort. Eye. Israeltɔ zuna ame beli eye Amalekitɔ kpɔna ŋusẽ ɖe wo dzi. Et Aaron et Hur ont observé cette scène pendant plusieurs minutes. Aron kple Hur wolé ŋku ɖe nɔnɔme ya nu miniti sɔgbɔ. Et ils ont compris que c'est à cause de l'âge, le vieillard se fatigue. On va le soutenir. Eye wova se gɔme be eƒea ta ye ame tsitsia nu le kɔ tim nɛ ele be míakpe ɖe nu. Et ils sont allés prendre une pierre. Vous voyez, ils ont réfléchi, ils sont allés prendre une pierre. Eye wode ŋugble wova tɔ kpe. Et ils ont dit à Moïse, Eye wogblɔ na Mose be assois-toi, bɔbɔ nɔ anyi. Assois-toi. Bɔbɔ nɔ Parce que anyi. nous avons constaté Elabe míedoe dzesi. Que chaque fois que tes mains sont en l'air, Be ne wò asiwo gbe le dzi ko la la. victoire est du côté du peuple de Dieu. Dziɖuɖua nɔna Mawu ƒe dukɔa ƒe Mais akpa dzi. quand tes mains sont baissées, Vɔ ne eɖiɖi wò asiwoa. L'ennemi prend dessus. Futɔa va ɖuna dzi. Alors mets-toi assis. Ya ta nɔ anyi Et nɔnɔ. quand Moïse était assis sur la pierre comme Eyi ça, ke Mose va nɔ anyi. Aaron de l'autre côté et Hur d'un côté ont soutenu ses deux mains. Aaron ya le akpa ɖeka dzi ye Hur tsã le evelia dzi. Du matin au soir. Mose nu va se ɖe etrɔ. Et ils ont soutenu les deux mains du vieillard. Eye wolé amegã tsitsia ƒe asi vewo ɖe dzi. Est-ce que vous comprenez la parole de Ɖe Dieu? Miese Mawu ƒe nya gɔmea? Nous devons nous soutenir dans la prière. Ele be míakpe ɖe mía nɔewo nu le gbedodoɖa me. Vous devez vous soutenir les uns les autres dans la prière. Ele be miakpe ɖe mia nɔewo nu le gbedodoɖa me. Si quelqu'un souffre, Ne ame aɖe le fu kpem. Dis-toi que c'est toi qui souffres. Gblɔ be ye le fu kpem. Quand tu te mets à genoux pour prier pour toi, Eyi klo dzi be yeado gbe ɖa ɖokuiwò ta. Souviens-toi de lui dans tes prières. Ɖo ŋku ye dzi le wo gbedodoɖa Vous devez me. prier aussi pour les pasteurs. Ele be miado gbe ɖa ɖo pastor hã ta. Nous soutenir Miakpe ɖe mía nu. Pour que nous ne faiblissons pas, pour que nous ayons encore la force de continuer. Ale be mi megagbɔdzɔ ne ŋusẽ wòanɔ mía ƒo ne míayi dɔa Les dzi. Mains de Moïse étaient restées en l'air. Mose ƒe asiwo tsi dzi. Et la Bible dit, Ye Biblia na míenya be. La parole de Dieu, la parole de Dieu me dit Mawu ƒe nya gblɔ nam be. Que Israël devenait plus fort Israel va kpɔ gã ɖe futɔwo dzi. Jusqu'à la dernière minute. Va se ɖe miniti mamlɛtɔa. Amalek a été vaincu. Woɖu Amalek dzi ɖika. Et c'était une victoire. Eye wònye dziɖuɖu. Une grande victoire Dziɖuɖu gã que ɖe. Le peuple de Dieu a eue sur les ennemis. Yi ke Mawu ƒe dukɔa kpɔ ɖe futɔ dzi. Dieu effacera la mémoire d'Amalek dans ta vie Amen. Au nom de Jésus-Christ. Mawu atutu Amalek ɖa ɖika le wò agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Écoutez la parole de Dieu. Mise Mawu ƒe nya. Dieu a dit Mawu gblɔ be. À Moïse, comme nous l'avons lu au verset 14, Na Mose abe ale ke míegblɔ kpukpui wuienelia me. Écris cela dans le livre Ŋlɔe ɖe agbalẽ me. Pour que le souvenir s'en conserve. Na ŋkuɖoɖo dzi. Moi, l'Éternel, Nye Yehowa. J'effacerai Matutu. Au-dessus des cieux Le ɣea te. Le nom Amalek. Amalek Il ɖa. n'y aura pas Amalek Agakpɔ Amalek sur o. cette terre. Anyigba ya dzi o. Parce qu'ils ont osé. Elabe wome kpɔ. Vous savez pourquoi Dieu a dit cela? Minya nu yi ke ta Mawu gblɔ nya ya Il y a ɖoa. un secret qui est caché là. Nya ɣaɣla ɖe le teƒe ya. Ça veut dire que Egɔme nye be. Le peuple de Dieu, quand il quitta l'Égypte pour la terre promise, Eyi ke Mawu ƒe dukɔa dzo le Egypte yina ɖe ŋugbedodonyigba dzia. Le peuple n'a pas seulement quitté avec ses biens, mais le peuple a quitté avec le trône de Dieu. Ya me dukɔa medzo gba kple eƒe nunɔamesiwo ɖeɖe ko vɔ edzo gba kple Mawu ƒe fiazikpui. Et le peuple avait le trône de Dieu avec lui. Ye Mawu ƒe fiazikpuia nɔ dukɔa me. Alors, comme Amalek est venu combattre le peuple de Dieu, Eyi ke Amalek va wɔ aʋa kple Mawu ƒe donc dukɔa. Ici nous comprenons que ce n'est pas le peuple de Dieu Amalek est venu combattre, mais il est venu combattre le trône de Dieu. Ya míese gɔme kɔtɔ be menye Israelviwo ŋuti Amalek tsitre ɖo vɔ eva wɔ aʋa gba kple Mawu ƒe fiazikpui. Et là où tu es assis, Ye afi yi ke le. Si tu crois vraiment au nom de Jésus-Christ, Ne xɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi le nyateƒe me. La parole de Dieu a dit, Mawu ƒe nya gblɔ be. C'est Paul qui l'a dit à l'église de Corinthe. Eya Paulo gblɔ na Korintotɔ ƒe Ne hamea. Savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu habite en vous? Ɖe mienye be mienye Mawu ƒe gbedoxɔ eye gbɔgbɔ kɔkɔe le mia me o mahã. Si réellement l'Esprit de Dieu habite en nous Ne le nyateƒe me gbɔgbɔ kɔkɔe le mía me. Et que nous avons la verge de Dieu qui est le nom de Jésus avec nous, Ye Mawu ƒe atikplɔ yi ke nye Yesu Kristo gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le mía mea. Cela est clair que le trône qui était avec Israël, ce même trône de Dieu est avec nous aussi. Alléluia. Egɔme kɔ ƒãa be Mawu ƒe fiazikpui yi ke nɔ Mawu ƒe dukɔa me ele gba kple mía hã. Et chaque fois que quelqu'un te déclare la guerre, Ye ke ne ame aɖe va ho aʋa ɖe nu o. Chaque fois qu'un méchant Chaque fois qu'un esprit, un démon te déclare la guerre, Ne va va me be gbɔgbɔ aɖe, gbɔgbɔ vɔ̃ aɖe, ame aɖe va ho aʋa ɖe nuwòa, il ne déclare pas la guerre à toi en tant qu'humain, mais il déclare la guerre au trône de Dieu. Et quiconque déclare la guerre au trône de Dieu sera détruit à jamais au Amen. Nom de Jésus de Nazareth. Amen. Menye wo ŋuti wo ho aʋa ɖo abe amegbetɔ le ŋutilã me ene o, vɔ eho aʋa ɖo Mawu ƒe fiazikpuia nu ya ame sia ame yi ke aho aʋa ɖo Mawu ƒe fiazikpuia nua, Mawu agblẽ ɖikaa. Est-ce que vous comprenez la parole de Dieu? Ke miese Mawu ƒe nya gɔmea? Je veux que les chrétiens portent la foi à cette parole pour dire plus fort Amen. Edi be xɔsetɔwo ne da woƒe xɔse ɖe Mawu nya dzi woagblɔ sesie be amen. Ton amen est trop faible. Wo amen mesesẽ o. Ton amen est trop faible. Wo amen mekɔta dzi o. Ton amen est trop faible. Wo amen mekɔta dzi o. Chaque fois que quelqu'un te déclare la guerre, Gasiagame yi ke ame aɖe awɔ aho aʋa ɖe nu o, ce n'est pas contre toi, menye Il s'est wo levé. ŋuti o tsitre ɖo o, mais il s'est levé contre le trône de Dieu. Vɔ etsitre ɖe Mawu ƒe fiazikpuia nu. Et quand on se lève contre le trône de Dieu, Ke ne wotsitre ɖe Mawu ƒe fiazikpui nua, c'est la destruction. Gbegblẽ Je evana me vois dzi. Amalek se détruire dans ta vie. Mekpɔ le Amalek gblẽm le wo agbe me. Tout ce qui est Amalek dans ta vie, Nu yiwo katã nye Amalek le wo agbe me, ça peut être la maladie qui te malmène. Ate nye dɔléle yi ke le nuƒo dom na. Elle est détruite ce matin au nom de Jésus. Dzi ya wogblẽ ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Quel que soit ce qu'il est en tant qu'Amalek dans ta vie, Meka nu ka ke nye Amalek le wo agbe me o. Amalek peut être ce méchant qui te déclare la guerre. Amalek ate nye ame vɔ̃ɖi ma yi ke ho aʋa ɖe nu o. Amalek peut être ce démon qui se lie contre toi. Amalek ate nye gbɔgbɔ vɔ̃ ma yi ke tsitre ɖe nu o. Il sera effacé. Woatutui ɖa. Il sera effacé. Woatutui ɖa. Il sera effacé. Woatutui ɖa. Il sera effacé. Woatutui Il ɖa. Sera effacé. Woatutui Il ɖa. sera effacé. Be woatutui ɖa. Oh, alléluia. Amen.